Wuov se mbuo jangx jienv hnoi laaix njiec gorngv taux sienx fim, mbuo mv bun haaix dauh zorqv mbuo nyei sienx fim fai hnangv haaix nor wuov. Ih hnoi se mbuo gorngv taux mbuo hnangv haaix nor zoux leiz-baaix. Mbuo hnangv haaix nor zoux leiz-baaix. Mbuo buatc zoux leiz-baaix yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc. Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev maanc mienh daaih, oix bun mbuo oix zuqc fu-sux, fu-sux Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh. Liuz nor mv baac mbuo baamh mienh aqv, mbuo maaih deix mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv zaangc Tin-Hungh. Aeqv, mbuo maiv zaangc dieh nyungc. Mv baac mbuo mouz dauh lungh ndiev mienh daaih hnangv nor, se gorngv mv zaangc Tin-Hungh nor, maiv zaangc dieh nyungc. Hnangv nor se Tin-Hungh zeix mbuo lungh ndiev maanc mienh daaih oix mbuo zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv buoqc zaangc nyei jauv naaiv, mbuo mouz dauh mbuo baamh mienh oix zuqc maaih nyei. Mv baac horpc zuqc mbuo yietc zungv mingh buoqc zaangc fu-sux mbuo Tin-Hungh, mv baac mbuo hnyouv ngaengc mv oix fu-sux Tin-Hungh daaih, cingx daaih mingh buoqc zaangc fai fu-sux dieh nyungc nyei zienh fai ndiangx fai haaix nyungc laaix. Hnoi hnangv Baulo gorngv nor, baaix hlaax baaix hleix lo haaix ziex nyungc hnangv nor cuotv daaih. Liuz mbuo mangc gaax hnangv haaix nor mbuo zoux leiz-baaix weic fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc, yie buatc maaih norm wuov, heuc Christian Church. Ninh gorngv ih zanc mbuo lungh ndiev maanc mienh naaic fu-sux Tin-Hungh naaic, longc gauh nzox naaic la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh gorngv taux la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv taux zinh ndaangc Loz-Ging-Sou gorngv taux hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh nyei jauv naaic la'kuqv nzengc mi'aqv. Se gorngv haaix zanc mv maaih loic, mv maaih nzox, mv maaih guitar, mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor ceng Tin-Hungh aqv. Mbuo mv hiuv duqv haaix nor fu-sux Tin-Hungh aqv. Haaix dauh jiez gorn mbuo zungv naaiv la'kuqv nzengc mi'aqv, hiuv aqv. Yie buatc dauh janx naaic ninh gorngv taux mv deix jauv. Liuz yie laaic duqv norm longc aqv, dangh zoux leiz-baaix zungv gaengh baac haaix joux cuotv daaih, yaac maaih lorh nzuqc cuotv daaih. Ok. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ih hnoi mbuo gorngv taux mangc gaax hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux hnangv nor fu-sux Tin-Hungh mv baac mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo Ziouv Yesu Giduc. Ziouv aac, yie mbuo se meih Ziouv ganh liepc yie mbuo benx meih Ziouv nyei guanh, muangx meih Ziouv nyei waac, gan meih Ziouv nyei leiz. Tov meih zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc bun Singx Lingh dorh jauv jiu-baang doic haih muangx duqv bieqc hnyouv taux meih Ziouv Ging-Sou nyei waac yaac dorh gorngv nyei mienh haih hnyouv duqv cuotv, gorngv duqv zuqc meih Ziouv nyei waac bun jiu-baang doic haih muangx duqv mengh baeqc. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc an meih Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien dorh jiex deix Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ok, mbuo mangc gaax mbuo buatc wuov zanc naaiv Apc^laa^ham fu-sux Tin-Hungh hnangv nor, hnangv nor zoux leiz-baaix baaix taux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ganh nyei, Tin-Hungh nyei wuov, tengx Tin-Hungh zoux gong nyei mienh fai Tin-Hungh. Mbuo buatc wuov zanc Apc^laa^ham fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Maaih norm hnoi, Apc^laa^ham naaic ninh mv maaih fu'jueiv. Tin-Hungh caux jienv ninh nyei fin-mienh fai Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih taux buangh Apc^laa^ham yiem wuov ndiangx-gorn. Apc^laa^ham taux mienh mangc zieqv duqv gorngv naaiv deix maiv zeiz baamh mienh, naaiv Tin-Hungh hnangv. Apc^laa^ham gorngv nyei waac ninh gorngv, se gorngv meih mbuo a'hneiv taux yie nyei maengc nyungc, mbuo naaiv zuov jienv yie zuqc mingh liuc leiz ga'naaiv nyanc daaih bun mbuo nyanc, nyanc liuz bun meih mbuo cuotv jauv mingh. Liuz hnangv naaiv haaix yaac baac mbuo doqc deix yiem, mbuo buatc naaiv se mv maaih mienh nzaangc, mv baac yie gorngv oc, gorngv mbuo mienh nyei Tin Deic Douh Sou mbuo buatc. Tin Deic Douh Sou 18 zaang mbuo buatc yiem da'nyeic mingh taux da'hmz ndaauv duqv ndie nyei, mv baac mbuo doqc longc deix ziangh hoc yie doqc donc nyei oc, maiv haih doqc jiepv. Ninh gorngv, Apc^laa^ham ninh gorngv, caux mienh mangc, caux mienh buatc buo dauh m'jangc dorn souv jienv wuov. Ninh yietv buatc ziouc yiem ndopv-liuh tiux mingh zipv oc, yaac puov njiec ndau. Mbuo buatc Apc^laa^ham, ninh zieqv duqv ninh yietv taux mienh mangc, o, naaiv se mv zeiz mbuo baamh mienh aqv. Ninh a'hneiv haic tiux mingh, tiux mingh taux buov njiec taux ndau, mbuo buatc ninh gorngv, ninh gorngv, Yie nyei Ziouv aac, se gorngv ziux meih buatc yie horpc meih nyei hnyouv nor, maiv dungx aengx baeng zaqc nyei jiex meih nyei bou nyei gaengh ndaangc. Yie ziouc dorh deix wuom daaih bun meih mbuo nzaaux zaux hitv dangh kuonx. Yie mingh lorz deix baav ba'gi, ga'naaiv bun meih mbuo nyanc, tengx meih mbuo maaih deix qaqv aengx yangh jauv mingh. Meih mbuo taux meih mbuo nyei bou naaiv dauh aqv. Ninh gorngv, naaiv daaih aqv. Ninh gorngv, hnangv ih zanc nor, mbuo buatc Apc^laa^ham naaic, ninh nyei m'sieqv dorn mv gaengh maaih sin nyei ziangh hoc. Ninh mbuo yiem naaiv ndiangx-dorn-fongv naaiv, ninh mbuo yiem gau nor, ninh haiz hnangv gorngv maaih qiex mbui fai haaix nyungc. Ninh cau hmien mangc buatc maaih mv deix buo dauh m'jangc dorn nyei naaiv. Ninh ziex duqv gorngv naaiv maiv zeiz mbuo baamh mienh aqv. Ninh ziouc tiux mingh puoqv njiec, puoqv njiec ndau mingh baaix gorngv taux gorngv, Ziouv aac, meih mbuo yiem jienv naaiv maiv duqv gaengh mingh haaix oc. Se gorngv meih mbuo buatc yie horpc meih mbuo nyei hnyouv nyungc, yie mingh zorqv deix wuom daaih bun meih mbuo hopv, mingh mbenc deix ga'naaiv nyanc daaih bun meih mbuo nyanc, weic bun meih mbuo cuotv jauv mingh maiv nangc kouv taux meih mbuo mingh nyei dorngx. O mbuo mienh muoz-doic, Apc^laa^ham ninh gorngv nyei waac se maaih deix dorngc, mv baac maaih deix zuqc nyei. Mbuo buatc ninh zoux duqv zuqc nyei jauv, ninh mv dorh lorh nzox haaix nyungc daaih. Ninh maiv gorngv hnangv nor gorngv, O, mbuo se Ziouv oc, zuov dangh oc, mbuo yiem naaiv zuov dangh yie. Yie nzuonx mingh dorh gitaav fai, dorh lorh nzox fai, daaih fu-sux mbuo, yie aengx daaih dorh wuom taux jienv deix lorh nzox daaih dorh jienv saeng-kuv ba'gi yungh fai daaih dorh daaih fu-sux mbuo taux jienv lorh nzox fongc horc bun mbuo. Naaiv Apc^laa^ham ninh maiv gorngv mv deix jauv. Ninh gueic njiec, nyiemc ninh ganh faix, ziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo horpc, buatc yie horpc meih mbuo nyei hnyouv, yie naaiv zuov dangh, dongh yie maaih nyei, mv gunv haaix nyungc mv baac wuom yie zuov bun meih mbuo hopv deix. Hnangv nor ninh Apc^laa^ham ninh gorngv taux dongh deix jauv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Maaih buo norm seix zeiv ceng Tin-Hungh maiv fih hnangv. Yiem Apc^laa^ham nyei seix zeiv ceng Tin-Hungh maiv maaih lorh nzox, maiv maaih haaix nyungc. Longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei nqorngv-famv mbuo zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor hnangv. Liuz nor, mbuo buatc da'nyeic nzunc, da'nyeic norm seix zeiv mbuo buatc fu-sux Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh Diex mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo longc lorh nzox lo haaix taux jienv ceng Tin-Hungh. Mbuo buatc Ndaawitv weic zuqc ninh haih patv gitaav, haih zoux ziex nyungc kuh muangx haic. Ninh cingx daaih longc lorh nzox hnangv nor. Liuz aengx jiex daaih da'faam doic, da'faam seix fai haaix nyungc, mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei seix zeiv aqv. Mbuo buatc maiv buatc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv maaih buo nyungc mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Mv baac mbuo lungh ndiev mienh maiv bieqc hnyouv taux mv deix jauv. Yietc liuz gorngv Ging-Sou maaih nyei, yietc liuz gorngv Ging-Sou maaih yiem gorn naaiv longc taux dueiv fih hnangv nzengc. Hnangv nor mbuo hnangv haaix nor haih benx gorngv fu-sux Tin-Hungh yietc norm ziangh hoc taux yietc norm ziangh hoc fih hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo norm ziangh hoc, mbuo norm seix zeiv, mbuo fu-sux Tin-Hungh mbuo maiv zeiz maaih haaix nyungc aqv. Mbuo gengh longc mbuo nyei hnyouv hnangv aengx daaux sin nzuonx taux zinh ndaangc Apc^laa^ham nyei ziangh hoc nor, mbuo gueic njiec yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei fiem-fingx gueic njiec, nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv mbuo fu-sux Tin-Hungh se hnangv nor. Hnangv Apc^laa^ham nor, ninh mingh taux gueic njiec hmien taux ndau buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc gaax Singx Nzung oc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc Singx Nzung Sou, mangc gaax Singx Nzung Sou hnangv nor gorngv taux dongh deix mbuo mangc naaiv buo yiemc benx loz Ging-Sou nyei jauv. Liuz mbuo mangc gaax ninh gorngv, Singx Nzung Sou 105 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc, weic zuqc naaiv benx yietc zaang sou mi'aqv. Hnangv nor ninh gorngv taux lungh ndiev nyei zuangx mienh aac, Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Ninh gorngv, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz, oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Ninh gorngv da'hmz yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnangv ih zanc nor mbuo mangc naaiv yietc zaang sou 100 naaiv, gorngv taux buoqc zaangc aqv. Naaiv yiemc sou gorngv taux buoqc zaangc fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix aqv. Mbuo buatc nzengc yiem naaiv, yiem Loz-Ging-Sou mv baac mbuo buatc ninh gorngv, mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv mbuo, mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv oix zuqc, ninh gorngv baaux jienv nzung daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Hnangv ih zanc nor mbuo daaih fu-sux gapv zunv Tin-Hungh yiem naaiv singx dinc naaiv, mbuo yietc zungv daaih baaux nzung yiem naaiv weic fu-sux Ziouv. Hnangv jaax fu-nyaah baeqv baaux naaiv nqa'haav laai mv dingh nzung naaiv, mbuo dor-ziec mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, ba'gi yungh Dorn, weic daaih ceng-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux mbuo nyei zuiz-nipc zuiz-ndaangc. Mbuo jiex daaih gueic njiec mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei fiem-fingx caux mbuo nyei maengc bun taux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo maiv zeiz longc dieh nyungc za'eix fai dieh nyungc jauv, weic zuqc mbuo norm doic, mbuo norm seix zeiv maiv hnangv mbu'ndongx Ndaawitv mbuo norm seix zeiv aqv. Mbuo hnangv daaux sin mingh nzuonx hnangv Apc^laa^ham mbuo nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc Apc^laa^ham nyei dorn nyei fai? Ninh dorh mienh buov zaangc Tin-Hungh, yiem wuov jiex mbong hnangv nor zoux. Ninh gorngv mingh taux wuov, ninh dorn I^sakc gorngv, Die aac, mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, buov ga'naaiv buoqc ziec bun Tin-Hungh nyungc aqv. Mbuo haaix ndau maaih saeng-kuv? Apc^laa^ham gorngv, Dorn aac, mv benx haaix nyungc, Tin-Hungh mbenc ziangx wuov jiex nyei, mbuo mingh taux duqv aqv. Mv baac mingh taux mbong yaac maiv buatc. Cingx daaih ninh dorn, Apc^laa^ham zorqv ninh dorn ziec. Cingx daaih Apc^laa^ham gorngv mbenc ziangx nyei, Tin-Hungh mbenc ziangx ba'gi yungh yiem ninh maengc, cingx daaih mingh zorqv daaih weic ziec. Mbuo buatc mv maaih haaix nyungc. Apc^laa^ham ganh caux Tin-Hungh yiem gorngv waac hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo daaih gapv zunv ceng Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, mbuo gorngv ninh gorngv, oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Mbuo mienh muoz-doic naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo bieqc gaengh benx Tin-Hungh nyei singx dinc, bieqc naaiv laatc gaengh weic fu-sux taux mbuo nyei hnamv jiex wuov dauh Ziouv aqv. Mbuo bieqc daaih ceng Tin-Hungh, naaiv maaih haaix nyungc nzaitc taux mbuo, mbuo mouz dauh maaih buonc baaux nzung. Mbuo mouz dauh mienh maaih buonc yiem naaiv baaux nzung, mbuo ganh nyei nza'baengx dorh nzung nyei yietc dauh yiem naaiv. Aeqv, mbuo muangx jienv dorh nzung dauh mienh dorh jienv baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz maaih guanh jiex ziangh guanh baaux, mbuo mv ndiev daaih muangx, maiv zeiz hnangv naaic. Fu-sux Tin-Hungh mbuo mouz dauh mienh maaih buonc nyei. Mv zeiz ninh mbuo jiex maaih guanh baaux, aeqv, mbuo ndiev nyiemc dingc muangx, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo maiv duqv ceng Tin-Hungh maiv zeiz. Naaiv mingh muangx concert, mingh muangx concert nor, mv jiex nyei baaux nzung mbuo ndiev zueiz jienv muangx. O, mangc gaax baaux duqv kuh muangx, naaiv benx concert nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo fu-sux Tin-Hungh maiv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc naaiv Singx Nzung Sou yietc zaang sou ninh gorngv taux hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo buatc jienv nyei, mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc Aa^motv Sou mbuo gorngv gaanv jienv mingh camv nyei, mbuo gaanv jienv mingh deix. Mbenc ndaauv nyei, zuqc gorngv nangv deix. Gorngv mbuo mbenc nangv zuqc gorngv ndaauv deix. Hnangv nor mbuo mangc Aa^motv Sou da'hmz zaang 23 yiemc mingh. Mangc gaax hnangv nor 23 mingh taux 24 ninh gorngv, Dorh meih mbuo baaux nzung nyei qiex mingh nqoi, meih mbuo patv daanh baah nyei qiex maiv oix muangx. Ninh gorngv caux yie maiv oix muangx, oix zuqc bun baengh fim nyei jauv liouc njiec Hnangv ndoqv nor, ninh gorngv, yaac bun zoux horpc nyei jauv hnangv yietc liuz maiv nqaai nyei ndoqv oc. Ninh gorngv taux dorh mbuo nyei, mbuo baaux nzung, baaux hov, mbuo baaux nyei nzung zorpc jienv lorh nzox mv deix biaux nqoi. Ninh gorngv taux dorh mv deix biaux nqoi, dorh mv deix cuotv nzengc mingh. Meih mbuo zuqc longc baengh fim nyei, meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei ceng Tin-Hungh daaih bieqc daaih longc nyungc ceng Tin-Hungh. O, mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo buatc mv deix Ging-Sou naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Yie mv gorngv taux gorngv mbuo, yie mbuo ziouc fongc, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh horpc nzengc se maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac yie gorngv taux Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv zeiz sienx mbuo nyei bieiv zeiv, mbuo mv zeiz sienx mbuo jiu-baang mienh gox dorh mbuo, mbuo mv zeiz kungx muangx taux zunh doz mienh zunh mbuox mbuo duqv, maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo ganh oix zuqc ziepc zuoqv mangc gaax Ging-Sou hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv mienh naaic ndongc fin-mienh daaih njaaux, mv baac Baulo gorngv, maiv gunv fin-mienh fai yiem guaax lungh ndiev daaih njaaux mbuo, mv baac maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv meih mbuo maiv dungx muangx. Ninh gorngv taux, Baulo hnangv nor gorngv. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo muangx mbuo nyei bieiv zeiv yiem gorn daaih naaic, muangx nzengc, ninh gorngv dorngc daaih yietc liuz dorngc, ninh gorngv zuqc daaih yietc liuz zuqc hnangv nor. Mbuo maiv nangc zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo maiv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo ei Ging-Sou maiv maaih dorngx dorngc. Mbuo ei baamh mienh gunv mbuo nyei bieiv zeiv hoc ndongc haaix hlang yaac nor maaih nzunc nzunc dorngc. Maaih dorngx dorngc haic, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv mbuo baamh mienh, mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Aa^motv Sou ninh gorngv, dorh meih mbuo nyei baaux nzung nyei qiex caux jienv guitar fai haaix nyungc lorh nzox nyei qiex cuotv nqoi. Ninh gorngv, bun meih mbuo nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv bieqc daaih yiem mbuo gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo, bun mbuo dorh daaih bieqc hnyouv daaih buo yiemc loz Ging-Sou oc. Naaiv maiv zeiz siang hnangv, nzunc nyei, mv baac mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo mangc gaax hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, mv deix mbuo buatc hnangv nor mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo mangc gaax mbuo bieqc ziangh Ging-Sou nyei eix leiz. Mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv Tin-Hungh a'hneiv mbuo fu-sux Ziouv Yesu Giduc nyei jauv. Hnangv naaiv aqv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax Yo^han Sou ninh gorngv taux wuov zanc Ziouv Yesu nyei ziangh hoc seix zeiv, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor gorngv. Mbuo buatc da'feix zaang oc, Yo^han Sou, mbuo mangc gaax yiem 23 yiemc ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc da'feix zaang 23 yiemc mingh taux 24, mangc gaax ninh gorngv wuov norm ziangh hoc oix, ninh gorngv hnangv nor, oix taux zungv taux daaih aqv, zien-zien nyei buoqc zaangc, Zaangc Diex wuov deix, oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh oc. Tin-Hungh se Singx Lingh, zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz. Mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh lorz haaix dauh zaangc Tin-Hungh? Naaiv bun mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Bun mbuo zuqc mengh baeqc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mv zeiz fu-sux Tin-Hungh zoux bun mbuo baamh mienh hnangv kuh muangx nyei mbuo nyei m'normh, mv zeiz zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz njien-youh nyei nyungc. Mbuo maiv zeiz hnangv nor, mbuo maiv zeiz fu-sux mbuo daic nyei mienh, mv baac mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo haiz zoux nyei sic bun Tin-Hungh haiz kuh muangx nyei nyungc. Tin-Hungh haiz kuh muangx nyei se mbuo nyei qiex. Ndaang yaac mbuo nyei qiex, kuh muangx yaac mbuo nyei qiex, maiv maaih haaix nyungc zorc. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh gorngv duqv mengh nyei. Yiem deix Ging-Sou aengx doqc baan bun mbuo muangx. Wuov norm ziangh hoc, haaix jangx mbuo gorngv haaix norm ziangh hoc? Wuov maaih buo norm ziangh hoc. Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, Ndaawitv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyei ziangh hoc aqv. Ziouv Yesu cingx gorngv deix waac ninh gorngv, wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv, zien-zien nyei zaangc Zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz zaangc. Wuov norm ziangh hoc mienh muoz-doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv, Tin-Hungh lorz mbuo zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, mbuo longc zien leiz. Zien leiz haaix nyungc se benx zien leiz. Tin-Hungh, Yesu nyei waac benx zien leiz. Mbuo buatc mv maaih, mbuo mv dungx jaa. Yiem Lorqc Yaangh Sou mbuo mv aengx gorngv zuqc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc, mbuo jangx zuqc Lomaa Sou, mv yiemc sou mbuo mouz dauh mienh mbuo jangx duqv longx nyei. Lomaa Sou 12 zaang, mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou haaix zanc yaac gorngv taux camv haic bun mbuo. Yie hnamv daaih mbuo duqv jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv haaix nyungc aqv. Mbuo buatc Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh meih mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Ninh gorngv, hnangv zoux ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv nor zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc naaiv ninh gorngv, liuz mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac ninh gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv taux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei. Ninh gorngv Tin-Hungh a'hneiv nyei za'eix oc. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv zungv maiv zuqc gorngv haaix nyungc aqv. Mbuo zuqc maiv zuqc jaa haaix nyungc waac bieqc naaiv. Mbuo muangx deix Ging-Sou nyei waac mbuo duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oix mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix mbuo duqv bieqc hnyouv aqv, mienh muoz-doic. Yiem naaiv mbuo buatc ninh gorngv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh nyei jauv ninh gorngv Yesu mienh oix fu-sux Tin-Hungh longc maaih maengc nyei ga'naaiv oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux maaih maengc nyei, ninh gorngv taux mbuo hnamv daaih hnangv nor, keyboard ninh maaih maengc nyei fai? Mbuo guitar maaih maengc nyei fai? Maiv maaih. Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei maengc, qiemx zuqc mbuo nyei hnyouv, qiemx zuqc mbuo nyei m'nqorngv-famv weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo, naaiv Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo buatc baamh gen mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc zuotc ninh mbuo. Mv gunv naaic mbuo mingh taux haaix yaac baac, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei jauv. Mv gunv nqa'haav hingv mbuo mingh taux haaix norm dorngx ni, Alaska ni, ni Hawaii ni, California ni, Florida, haaix norm dorngx yaac baac, mbuo zuotc Giduc, zuotc Ging-Sou nyei jauv, mbuo mv duqv zuotc baamh mienh nyei jauv zoux. Mienh muoz-doic, ninh gorngv jienv naaiv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv duqv zuotc ninh mbuo nyungc. Mbuo zuotc Tin-Hungh. Liuz mienh muoz-doic, mbuo buatc, mbuo mangc yiemc aqv. Mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv Tin-Hungh longc Yesu Giduc maaih maengc nyei ziec fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv ninh gorngv mbuo yaac longc maaih maengc nyei, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Ziouv Yesu dorh maaih maengc nyei ga'naaiv daaih fiqv mbuo nyei zuiz ziec bun mbuo. Mbuo yaac zuqc longc maaih maengc nyei ga'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc doix-dangc hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo Yesu mienh aah, maiv zuotc taux baamh gen mienh zoux nyei sic haaix nyungc. Mbuo fai mbuo mingh mangc concert mbuo haiz, mbuo mingh mangc concert, se gorngv haaix norm concert naaic mv maaih lorh nzox nor, mbuo haaix nor hnamv? Mbuo mingh dorngc. Maiv maaih haaix nyungc benx muangx nyei jauv aqv. Mbuo mingh muangx concert nyei jauv, mv maaih mienh baaux nzung, mbuo haiz mingh dorngc. Mbuo mingh mangc concert se oix zuqc maaih lorh nzox, oix zuqc maaih ziex nyungc mbui nyei ga'naaiv zorpc jienv baaux nzung nyei, mbuo cingx daaih haih kuh muangx. Mbuo daaih ceng Tin-Hungh mv zeiz concert oc, mienh muoz-doic. Mbuo longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Ziouv Yesu daaih longc ninh nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv, fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo longc mbuo nyei maengc, maaih maengc nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaiv horpc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc yiemc Matv^taai Sou. Mbuo mangc gaax Matv^taai Sou hnangv nor oc, 15 zaang ninh gorngv taux deix Matv^taai Sou naaiv. Mbuo buatc wuov zanc Ziouv Yesu gorngv taux naaiv nyei jauv louc hnangv haaix nor, mbuo mangc 15 zaang wuov yiemc Matv^taai Sou yiem da'betv yiemc. Yiem da'betv yiemc mingh taux da'juov yiemc ninh gorngv taux da'betv da'juov ninh gorngv, naaiv deix mienh longc nzuih hnangv nor taaih yie mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Ninh mbuo zaangc yie maiv longc ninh mbuo zorqv mienh, baamh mienh, ninh gorngv ninh mbuo zorqv mienh ganh liepc daaih nyei nor, leiz dorngx yie nyei njaaux nyei leiz. O, ninh gorngv baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo ganh liepc daaih nyei leiz dorngx Tin-Hungh njaaux nyei. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc faix fim. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic maaih maanc mbuo biaux mingh taux ziex norm dorngx dongh mbuo guan mienh. Ih zanc mbuo haiz liuz, mbuo mv gunv mingh taux haaix yaac duqv nyei, mv zeiz gorngv mbuo yietc liuz oix zuqc yiem naaiv. Mv baac mbuo mingh taux haaix yaac longx nyei. Mv baac mbuo maiv haih guangc mbuo nyei sienx fim oc. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim se yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, mbuo ih hnoi haiz liuz mbuo ziepc zuoqv nyei muangx dongh deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, mbuo hnangv nor muangx, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc naaiv yiem Matv^taai Sou, Maako Sou oc. Mbuo mangc gaax Maako Sou hnangv haaix. Maako Sou mbuo buatc leih mv go nyei, weic zuqc Maako gorngv nyei jauv caux leih mv go nyei, mbuo buatc Matv^taai. Mbuo buatc da'cietv zaang yiem da'luoqc taux da'cietv, yiem naaiv ninh gorngv, yiem da'luoqc ninh taux da'cietv ninh gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Douc waac mienh, I^saa^yaa, gorngv duqv horpc meih mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh fiev jienv gorngv, Naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Ninh mbuo zaangc yie se maiv lamh longc. Ninh mbuo zorqv mienh ganh liepc daaih nyei leiz dorngx yie nyei leiz njaaux. O, ninh gorngv dorngx yie nyei leiz njaaux bun dieh dauh. Hnangv nor ninh gorngv, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou mengh nyei gorngv naaiv, zorqv mbuo baamh mienh nyei leiz liepc daaih njaaux dorngx Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo gorngv naaiv mv baac yiem naaiv mbuo hnangv nor mv joux waac naaiv, yie oix bun mbuo mienh muoz-doic mengh baeqc mv joux waac naaiv gorngv daaih haih njuotv haic. Weic zuqc mbuo baamh mienh gorngv taux nyei waac nyungc-nyungc mbuo fu-sux Tin-Hungh se horpc nyei nor. Mv gunv maaih keyboard maaih haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo ceng Tin-Hungh a'hneiv aqv, Tin-Hungh a'hneiv. Maiv nangc zeiz hnangv nor. Maiv nangc zeiz hnangv nor. Tin-Hungh maiv zeiz mbuo baamh mienh oc. Yiem naaiv ninh cingx daaih gorngv deix waac ninh gorngv, zorqv baamh mienh nyei leiz liepc daaih diev Tin-Hungh njaaux nyei. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie oix zorqv deix Ging-Sou an jienv mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Mv gunv haaix nyungc mbuo la'kuqv nzengc, mv baac dongh ih hnoi dongh deix Ging-Sou naaiv mbuo duqv la'kuqv yiem jienv mbuo nyei maengc, zaangh an jienv mbuo nyei hnyouv, dorh jienv mbuo yietc doic jiex yietc doic dongh norm seix zeiv, Yesu nyei seix zeiv aqv. Mbuo hnangv Aa^laa^mbaa^ham nyei seix zeiv, mv baac mbuo maiv zeiz hnangv Ndaawitv nyei seix zeiv. Ih zanc fu-sux Tin-Hungh maaih buo norm seix zeiv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic maaih buo joux nzutv lorz waac bun mbuo mienh muoz-doic dorh mingh jangx jienv. Ninh gorngv, oix zuqc longc mbuo nyei hnyouv nyiemc faix taux daux gaux nyei jauv, nyiemc faix taux ndoqv fai hnangv nor. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, longc nzengc hnyouv fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc. Mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo nyei jauv. Da'faam joux ninh gorngv, longc mbuo maaih maengc nyei caux ziangh jienv nyei maengc fu-sux Tin-Hungh. Hnangv jangx gorngv, gorngv nzunc aengx gorngv nzunc, mbuo jangx jienv Tin-Hungh daaih zieqc, zuoqc mbuo nzuonx, maiv zeiz longc ga'naaiv daic. Maiv zeiz longc ga'naaiv daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Mv baac Ziouv Yesu longc nangh nyei ga'naaiv, Ziouv Yesu ganh benx nangh nyei ga'naaiv daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zuqc nangh nyei ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh. Naaiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv daaih nor mbuo buatc saeng-kuv, mv zeiz nyungc-nyungc saeng-kuv nyanc ga'naaiv daic oc, mienh muoz-doic. Mbuo buatc ndorqc aa nyanc ga'naaiv daic aqv. Jiex mingh mv maaih saeng-kuv mv nangc nyanc ga'naaiv daic, jiepv faanh se maaih deix nyanc nyei mv baac mbuo buatc hnangv duqv jaang nyei fai dongh deix ninh mv nyanc ga'naaiv daic. Mbuo buatc Tin-Hungh, hnangv nor Tin-Hungh se gorngv duqv jaang ngongh yiem haaix ndau, wuov maaih ga'naaiv daic. Naaiv bun mbuo aqc jienv bieqc hnyouv nyei. Liuz duqv jaang, duqv jaang ngongh mv nyanc ga'naaiv daic. Mv baac nor aqc nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo bun nyei, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei. Yie hnamv daaih mv nzunc benx daauh nzunc gorngv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo orn jienv mbuo nyei hnyouv tengx mbuo mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dieh norm hitv mbuo doic buangh jiex, norm hitv mbuo maaih ziangh hoc nyei nziaauc. Hitv kuonx tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc mienh muoz-doic. Dieh norm mbuo doic buangh jiex.